Koj tias koj tus kuv hais koj tias nyiam koj tus tiab koj tus kwv pab koj tiam sis mas yog koj tsis txhum na. Peb cas pab, peb pab qhov zoo, peb pab qhov zoo mas tias yog. Qhov no kuv nug ne, Yab nug qhov no koj tus nam tsev ne, Yab yeej yuav koj tsis yuav ne, koj them nyaj rau peb ne, yuav puas haj yam ho yeej yuav koj ne. Poj xab nug nug lus xwb, teb teb tas tas nug qhov tseeb tseeb xwb. Koj yeej yuav, yog tsis yeej mas tias tsob txaj nyob kis. Nim no koj yuav na los kuj yog tij laug nam tij laug ntxhais twb yog peb vauv. Kuv hais ib lus li ko, koj tswv koj ua tau, koj ua tsis tau ncauj ntxwv txiaj koj tawm no, koj yuav lus tshauv, peb yuav nqa poob pem, peb yuav lus tshauv, koj yuav lus tshauv. Kuv hais tseeb tseeb rau koj, kuv muab kuv lub xeem Vaj no kav. Nyob ntsis koj paub ntsej yuav tu uas koj tsis kav muag dag lwm lwm tus ib dag li lawm, koj ua rau peb ywj sab tag npaum li no, koj muab peb tej ntxhais ntxuj xwb tau. Pas tas kuv li hais koj ne, tus miv ntxhais lawv tus ncua lawv tsis yog koj na, koj tus rau dag noj koj yuav nuj koj coj mus muag li. Moob phem. Tsuas qha koj ua neej no los, yog leej nyiv nws hais tias los kuv tus miv ntxhais peb tus nkauj xwb rau mog qas nyoos, koj muab ua txeem muab tus nyuam tom nyiam yuav nyob pem tsev. Tus no twb tsis yog koj xyaav, koj lug koj dag noj dag haus koj na sab phem. Tuab plag koj tseem sab no mas, tuab plag muab lub pob ntseg koj hlais tas, tsis yog xeem Moob, xeem Moob no tsis yog Moob lawm tas tas ntxew. Ua tim quaj yuav hu nam hu txiv, tsis txawj hu npua mam li, tsis txawj. Koj lug dlaab tsi koj twb paub taag, kuv lam muab kuv tej paaj lug has thiab koj nug rau kuv mas. Koj ntshai kuv chim sab npaum li na. Tus no hab cov no ib huam kab yog koj no nej koj tsav. Koj tsis keeb kuv tuab los koj tes mas kuv coj koj mus nram qab tau ua hauj lwm. Koj leeg tsis lais. Mas mas. Tuag lawm. Mej ob nam txwv mas los mej tus npaj na. Yog tus ntxhais tas yog laim tsis tau koj mej tus yuav ua yuav nam txwv tas. Ces cheem peb has tas. Ob tug mas tsis los tsis los. Ua nug ha. Hais koj, wb yuav zej zos los paub tas, kuv xav tias tsis yuav los puas koob puas npe. Kuv xav tias puas ib zaug xwb, zaum no kuv xav tias kuv ua zoo mus es kuv thooj nkaus li txiv tshaj nyias hais tias nej mas yog neeg lawm tsis yog nrab nrab dab no ces kuv yog neeg ces kuv lees kev txhaum tag, kuv hloov kuv lub siab, kuv tsis ua phem kiag ib zaug. Kuv txiav txim siab hlub koj mus txog hnub laus, tsis ua phem ib zaug li lawm. Txij hnub no mus ces yuav hlub niam niam tub es kuv yuav tsis zoo li txiv tshaj nyias hais tas kuv yuav tsis dag noj dag haus ib zaug thiab kuv yuav tsis ntxhua li lawm. Kuv hais lus los kuv yuav hais qhov tseeb ib zaug li ces lub neej ces tag ces xaus rau koj ib tug xwb. Yog tias wb twb yuav zej zog paub tas, wb tsis yuav los puas koob puas npe tsis zoo ib zaug lawm mas qhov no mus tias zoo li phem mas phem ib zaug xwb tsis txhob phem ob peb zaug li ces tsis zoo ces kuv xav tias tuag hab ciaj los muab txoj sia los rau neb niam tub, cia hlub neb ob tug, cia hlub niam hlub txiv mus txog hnub kuv hais tau kuv ua tau xwb. Ua li ntawm koj nim ob teb li cas tau? Hais tseeb rau hais tias wb tsis yuav lawm, yog twb yog xeem Lis ob tseem tuaj dag peb xeem Lis ua dab tsi thiab. Ub twb tsis yog Hmoob Lis, kuv hais os, ub tuaj txog pem mas ub yog Hmoob Yaj mas ub tuaj txog hnub txiv xyum mas tus laj mas ub tias ub yuav yuav mas ub dag tias ua Hmoob Lis yuav haj tau yuav, tiam sis mas ua tsis nyiam. Tsis yog, kuv no Hmoob Lis mas yog noj yog tuaj mas ib los xwb ua cas twb tam sim npau tam sim mus hu qhia ob tug txiv me. Qhov ni tsis yog, nyuam qhuav hais ob tib los hais tias hais li ntawd siab rau tej yawg tej xwb no cas twb npau twb mus hu. Yog qhov ni ub tsis tau hu, qhov ni mas txiv ntxawm twg qhia na. Txiv ntxawm twg? Koj tus txiv ntxawm koj sib hu nws yog leej twg? Nws yog, yog hais rau koj paub, qhov tseeb tseeb, yog kuv xwb los mas, yog tus twg kuv muab maiv nkis tas kuv hais kuv xwb es yog leej twg. Kuv qhia qhov tseeb rau koj tiag mas. Yog li koj kuj dag niam tais Suav thiab dag yawm txiv Suav, kuv kuj dag, kuv kuj dag rau nej dag Vajtswv tab sis lub txim nyob ntawm Vajtswv rau txim rau kuv, mas yog kuv lees txim tas no ces txij no kuv tsis ua li lawm tau. Yog tias kuv tseem ua li thiab ces Vajtswv los rau txim rau kuv. Hmoob hais li ntawd, hais qhov tseeb tseeb xwb. Koj yuav tsis koj has tuaj nyuam qhuav koj has tus ntxhais no lawm, koj hlub koj nub koj kawg ua cas hom lawm koj tuaj tas. Koj tsuas has los kuv ua txiv tas koj yuav hlub Tswv mas yuav hlub koj txug hnub koj kawg koj lub qhov muag qe lawm, ua txog hov koj lub qhov muag tam ntsais mus plab koj tsuas ua koj ha. Noog no, xyov qhuas kuv txwv kuv tsis qab. Tej tug zoo nkauj los koj xeem mus nrhav, tej tug leej twg yuav koj no los vauv hlau. Tsuav koj has tau tus nyab yeem yuav koj los mas los tsau txaj koj nyab 35. 30 lug txug tam sim no mej them lo lus kuv zoo sab no tuaj ntiv npaum. Kwv tij muaj npaum ntuj no mas los khaws ua ntaus. Kuv has ncaj ncaj vauv. Tej tus nkauj xwb, kuv has lus nam tais txwv, tus ntxhais hab tus hab yawm yeem tag li. Yog tus ntxhais yeem yuav koj nam tais txwv tsis yeem yuav koj mas koj tsis sab xwb los. Yog puab qhuas tsis yuav koj mas mas peb yeem ntse. Leej twg mus yuav koj na? Kuv muaj tus ntxhais zoo li no kuv yuav khaws yuav koj tus nam koj xwb na. Koj dag kuv tas koj yog tseeb txhaa yog txhaa li cuaj. Noj mov yaj ncuaj hlub. Koj lug koj nam caj koj lug noj moob yaj ncuaj mov hlub. Kuv txwv ntxais koj rov dag qhuas koj tas tsis yog. Koj dag kuv ces has koj los mas. Kuv teeb rau twg twg, koj yuav rau twg, koj yuav peb cov mas koj tso sab vauv, muaj dab tsi khaws peb paab koj. Kuv qha koj yuav tuaj tim tsev koj yuav tsheb, koj tuaj tim tsev kuv khaws tsheb koj, kuv tim tsev plaub tsib lub tsheb. Yog koj yuav peb lub ntxhais tas kuv ua raam lub tsheb rau koj. Tag nyig na koj ua phem rau peb mas txawm dab daj tsis txawm txawm rov mus zoo koj. Tsuav noog tau pus hab yawm hab tej, saib tus kuv tus nyab na yog tus yog yeem lawm, tim yuav koj, koj ua sab yuav hlub hlub mus mas hlub txhua hnub kawg, hnub qhov muag ua qe na, hnub puab lub qhov muag rab ntsab pem qhov koj mas na. Tag ntshe koj mus no twg lawm. Koj tus muam ua li no koj yuav luag tus muam no li yog ua cas ua lug no. Koj yuav teb ua koj, koj teb lug kuv tas koj hlub txhua hnub kawg koj nyob los nab rau koj. Koj nyob los koj nab rau. Tsis hais no ne, qhov no ces ua tab sis twg mas nws txiv cem kuv nws tias koj mas phem luaj no mas nws txiv cem kuv mas kuv hu teem mus rau kuv tej kwv tij, tus kwv pem, muaj ib tug kwv nrog pog ib yam nyob tias yog tsis ntseeg no ces nrog kuv mus cuag kwv pog ib yam. Nim no muaj kwv tuaj thaum tsis muaj ib tug kwv tsis muaj tus tij lawm. Niam txiv mas tau muaj txwb ntxawm tseem rov muaj kwv lawm. Tshuav pog ib yam, koj plas coj nam koj tau ncaws kwv tij tim tuaj xwb. Muaj tus nyuag pem tsev naj hnub huv tseem tuaj koj, koj nyaj tsis meej tus naj hnub koj naj hnub tej ntxhub tej kuv tus muam, kuv tus muam tej tsis has koj na, peb tus ntxhais yog peb xyaa los peb paub koj lub puab tsaiv tuaj plas tsis tau nkaus ntsis. Koj yuav lug tsev lug ua dej kab pem vauv na, kuv ua txwv ntxawm kuv has tag tag na. Nrug kuv de tau ib lub hlis. Koj tsis ib has no koj teb tuaj nram qaab teb no lawm, nram qaab teb, nram qaab teb kag, koj kuv tsis pum koj. Tsis tas, kuv tas nug mus tsev kuv tas mas, ob nam txwv, yuav mus ob tug nam txwv mus, kuv li tso tswv nug koj lug. Kuv tas nam txwv koj mus lawm, ua li nam txwv sib yuav, ua li koj li tsis rov mus. Kuv li tso peb leej ntxhais lag koj rov mus qaum teb, koj tsis muab tso. Koj muab yuav tas ncig no tus no, tus no twb tsis yog koj li na. Koj hlub luag koj tsum hlub mus ib nteej neeg. Koj tau has li tab puab koj yuav koj mas. Kuv nam yawg kuv twb tsis yuav koj, koj txhob nkim kuv ntim mov koj twb tsis laj, koj txhob li has. Kuv has ua zaub ua mov tim tsev hu ntxhais vauv mej lug noj keej sab lug pas tas kuv tuaj koj twb tsis leeg kuv. Kuv thov mej cov tub puav leej yog tub wb ces wb niam laug kuv hais no, wb tsis paub qab hau tiam sis mas kuv hais nyob no peb cov ntseeg Vajtswv peb ua raws li Vajtswv txuj lug, peb ua hov kuv yog ua li raws li Vajtswv txuj lug tias peb hlub tib neeg txom nyem xwb. Peb tsis yog tias muaj lug tias yog peb hais tias yog peb yog npug koj li kev txhaum, kuv hais nyob rau koj ua tub, kuv hlub koj, kuv hais tias kuv tam yug kuv muaj hab los koj hais tias koj niag tuab tus neeg txom nyem tiag ces kuv pluas mov los kuv tsis khuv xim koj hais tau tus no los koj tsis nyob, kuv tsa koj yam tag. Kuv ob tug tub hlub ib yam yam es koj nrug nkawd ua kwv tij yog zoo ces koj nrug nkawd ua kwv ua tij nkawd yeej yuav hlub koj ib yam li nkaus li kws zaug no puab hais no hab hlub ib yam nkaus. Koj yuav tus ntxhais no los yog tias nws hais li cas rau koj tsis haum los kuv twb tseem hais tias nws niam tais ntawm no los tseem hlub koj kawg, yawm txiv los hlub koj kawg. Tiam sis kuv hais nyob no pub koj noog, yog hais tias nyob li nim no koj yuav tus no los yog peb ntxhais Hmoob Vaj hab, yog li yog hais li tias peb ntxhais Hmoob Vaj, yog peb ntxhais Hmoob Vaj hab ces kuv hais nyob rau koj, lawv cov tub no hab nyob li nim cov txiv ntxawm no yog tuaj hais tias yog hais tsis haum es koj tsis muaj nyiaj, koj lees txim koj rov mus nrog lawv nyob xwb. Koj rov mus ua lawv qheb, koj rov mus yuav lawv tus ntxhais xwb. Es Maiv nkawd tsis, Maiv tsis yuav los xav. Txawj lawm, tsis yuav li los peb tseem yuav peb niag rov qab. Peb tsis yuav. Tus no nyim no mas ntu peb tsis yuav, tsis muaj ib tug vauv zoo li no lawm hab, peb tsis yuav. Peb ces puav niam them cov nqe no. Kuv lam tiag tiag los muag ib tug nyuj tiv yam tsaa tswv yim. Qhov no koj paub nyab. Koj paub nyab, peb yuav 30,000 xwb nyab, muag tus nyuj coj lug yuav tsheb ne. Tsaa koj yim noj nqaj haus tsawv rau koj ne. Ua cas peb hlub koj tag npaum koj tsis hlub peb qhov li vauv? Koj saib peb txwv txiv txwv ntxawm tsis muaj nuj nqis. Kuv tij laug li ntxhais, tij laug ntxhais no, peb tij laug ntxhais no, peb tij laug li ntxhais. Kuv hais nyab rau koj, kuv ua niam ces kuv ho no ces Vajtswv khaws nqe zog cia kuv tsis tias kuv tsis khuv xim. Koj nrog koj kuv tsis khuv xim, tiam sis koj tsis txhob xav tias niam pab tsis tau kuv, yog koj kev txwm tuaj kuv tsis pab koj. Tsis pab li tas, ntag tsis pab li. Yim kuv ob tug no kuv twb tias kuv yug kuv hais luj luj lawm kuv twb pab tsis tau kuv tias tub, hais na kuv twb hais koj li.